Hello? Ngam tadibra. Ngasi ngam sumaina ujabase adik matik koi pawning na nuksibam phawe garam nuksibano hai kanda ima sing jina masa sing ama sokko matamda mama cha macha ma lairi haina thopira pase macha koina ima sing bo koi kokno na koiram je ima sing thauna hanbigano koi ima sing jina lawi gi ba adum laba mi tang ahum dagi ai wa ngang ba jo hijati adum yam sangna su ngak roi mi gi tang ahum dagi lawi gi ba ima ibel chesal satra satri mayam sangdana ngakdana dagi lantheng dana phuna dana phoina dana ngakhi bodo chara hendana kayama lambi da tumdana kayama labuk dana tumdana kayama adugi mayam do ngasidi leiriba Praja Singh Thajana Raktaba Lup Mayama Masing Tingamdana Asawaran Tanarapa Kulnga Pasing Mahong Hangana Pagala Kanda Kulnga Pasing Labanga Maktaba Adegi Senja Tumja Chen Gi Demand Amadi Bom Lang Jalakpa Nomai Kapsalakpa Pava Punma Pubut Dawasina Makoigi Wakal Dasu Handarakpada Marawarikan Sidi Pok Tabi Mami Sichaun Uiva Adukarigino amaga thajana amaga nuksina amaga fundaba amaga asaw tana hodagi neba matam dogi imai bel sing ngasi phawa tholak payawri singi sidaida labukta sorokta ngasi phawa leptana dum legi aduga sejau paiba thabak tawba sarkar gi thabak tawba singsina Imphal Valley da leiba mayam sina Sigum baje karim ka thaina biba hagat wahai haibidaba makoi bu support tawidaba mayam sina ngasidi nongmagi maning haleeba aduna nasana haijening madi athainate koi nupa singje thokpa khra wali nupi singdi yotong khudingi khutam maya paiduna amadi khutam mainam paiduna ngasi nupi kayama ima kayama mayra paibi kayama manipur pumba thokaiba aduga maitai nupa dadi ngasi phaw lak phana thokpa ngamdriba kari mangi thokpa ngamdrino masine yo question hangningi je koi linggen sumang manadeba adu ima myam leirambaida makta nasa sing leiba ngamani aramai tengo leiba ngamani khul ngakpa sing leiba ngamani akoi na kaino thingna tujibo akoi ni kuki narco terrorist sing sina kape mi hale mai thare ha matamda akoi na sangjan baiwani adudu akoi thawai se pamude thawai je khobak ta hapakanda mayam sigi mohut silakana sangil baiwani thengnari sing imai be ngakana thengnabane akoi na sangi matamda lu thuroidro imai be sing thopira kanda ngai bodo ima sing na loi ngakpa adaneba akoi ni mafam duda yengna bodo maiki ge natragana yengna ba sing do khudum jangi na sangmaneba thengnari ba landi imai be ngakana ngasi ba thengnayeba aduna aroi bada losilakpada hajening badi makha tarakpada sidai hena yamna amadi leibaki oiba oiro masa sing phaga da babu oiro masa singi awa tarak matamda ima sing sidai hena yam thopira u amadi ima sing jina nasa akoi gidi punsini thawai ni ima sing leitram matamda nasa sing akoi lanthing naba haibase kasung amoy ima sing event sing yaudana aduga dengbi ba ada yung tong kudi